Itu pernah ada satu kejadian, ada seorang pejabat itu kalau sowan Ki Bisri kan pintu dibuka. Ki Bisri Abe Gusmus, Abe Mbah Khalid. Pejabat kan pintu dibuka, apa dibuka. Begitu mulianya pejabat itu di Indonesia. Yang ketika KPK maksudnya sing ijek normal kan lampu dibuka. Mbah Bisri ku moh nak ulama ku kalah mbek apa? Pejabat. Iki kisah nyata. Jas ono sing gowo kan, ya jas ning kiai kuno senane nganggo jas. Bareng ning ngarep pintu, tangane daplang. Terus ana santri sing ngenggokno. Dadi jas itu tinggono. Ya misalnya Mustafa ngenggokno kanan, Rukin tinggono cari pejabat. Wah, cek kalah mulya. Aku ajane menjajal sekali-kali. Tapi gue ada sing ganteng mau sing nom ngene iki udah kan iku sapa. Mergo saiki nek ana penderek tuwa dianggap tokoh spiritual. Ngono terus dadi hoax. Ternyata Gus Bak butuh paranormal. Gue ada sing ganteng sing nom dadi dianggap ajudan apa? Nak tuwek dianggap apa? Paranormal dianggap. Lan aku ora tau lu ngobek Mustafa dianggap oh ternyata di balik hebatnya Gus Bak di belakangnya ada paranormal. Itu gimana? Jadi teror seperti itu tuh penting. Akhirnya pejabat ngerti, cek kalamul. Jadi mulane kula nu seneng jenenge ngaji ku seneng. Wis kula anggap mawon. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya. Orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang enggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang enggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully be pangeran. Gayamu jenggoten, gayamu raimu kusuk jebule. Cemen. Yo wani kan yo. Aman-aman tak tuku jas ya apa? Kowe enggakno kowe kan. Engko nang keliru rumah. Ora tau jas. Malah nggoknone kuwalik. Aku ya kadang kepengen dadi gaya nih kadang-kadang ya kepengen gue menandingi di luar sana wong kok cek gaya nih. Aku kadang-kadang kepengen kan. Pak mobil ke buka pintu ben di luar sana kan ya begitu. Sekali-kali kan kapan-kapan ya. So, ya seragam ya apa pas pampres. Nak kiai saya kan sana banser ya, gaya ya. Wah bolak-balik agar pengajian, Gus di banser dak, waduh malah bingung. Kalau nu kesuwen dadi sufi, dadi nganti nopo ganti selera kalau. Rodo error kalau masalah selera nu rodo masalah kalau. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, kira rasa gede. Husnudon, biye-biye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhormat. Masa kira ridho, ada orang soleh dilakukan apa? Terhormat. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi hidup lo profil saja, santai dia monggo, mergo orientasinya akhirat, sehingga ada kepikiran harga diri duniawi yang legowo, lo coba terus hasut, ke sufi gedeng kiai sing terhormat, utak kok elek ngono. Nggak sing seneng terhormat, gedeng wong lo profil, ini zillatul ilmi, ini kehinaan bagi ahlul ilmi kok dibaro, ya rasa kritik-kritikan ngono. Sebenarnya ketemu pangeran lu sing selamat itu wong ikhlas tok, wong ikhlas itu secara kecangeman, paham ya? Biasa wae roh dunia biasa. Ya kula niku roh sampeyan biasa. Mbok salah mbok bener ya ora tak pikir biasa. Kalau takoki pangeran hak lha umat salah kok mbok barno. Lah mun ngertos Gusti, mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah harus ditulis ning lama. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis be pangeran. Lah sing nyelametno piye? Wa andal ghafurur rahman, tapi aku pangeran sing akeh nyepu. Muga-muga ke mlebu ngono. Mulane donga istighfar faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Salah kita ini banyak, tapi tetap kita berharap sepurane pangeran karena Allah yang zat sing akeh napa nyepurane. Bukan karena kita melakukan kebenaran yang ideal, tapi karena Allah memang akeh sing akeh nyepuran. Masyhur dungane Nabi napa Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika kebaikan saya tidak layak untuk mendapatkan rahmat Engkau tetap mampu, tetap layak untuk mendapatkan kita. Kebaikan kita mungkin tidak cukup untuk memasukkan kita masuk surga.
Karena sebagian ndak ikhlas, sebagian profesi. Saiki koyo dakwah. Orang mesti ikhlas, kadang profesi. Nek ora wayahe dakwah iku ya rada rapati di dhuwit, nek musim dakwah dhuwit akeh. Itu kan rada profesi. Kowe gedeng ya kliru, piye-piye sing nyebar Islam ya sing jenis ngono iku. Wong sing jenenge ikhlas malah klunak-klunuk ning omah. Repot manjen zaman akhir. Sing semangat rada profesi, sing ikhlas modele terus klunak-klunuk ning omah. Ya sudah, semuanya itu masalah. Tapi rahmati Allah menjadikan semua itu enggak masalah. Didadekno tetap di sepuro Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi nak ngendikan ya nabi atau ulama lah. Ini yang jelas riwayat lah. Annasu halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun wal mukhlisuna ala khotorin azim. Manusia semua rusak kecuali orang alim. Ulama alim juga nanti rusak kecuali yang bisa melakukan ilmunya. Yang ini kono wong Jawa iku kaji ngajak anake yo kriting kaya Rukin lho anak kriting tukaran ambek wong Arab. Apa kan tukaran ambek wong Arab. Lah anake cah kriting itu dijual tas sampai wong Arab. Dijual tas kan kalah gede, anake Rukin ra wani bales. Ora bales, Rukin gak terima, anake wong Arab itu dijual tas. Mari dijual tas bapake wong Arab pun gak terima. 5 data ribu ala disokong wong kok anakku mbok tabuk iku piye. Lah Rukin kan gak paham, uteke ra cukup. Soale maksudnya iku anakku mbok jotos piyung, cacile kok mbok jotos. Rukin akhir paham. Lah anakku diada tak ada. Ya bener, anakku diada, ya tak ada. Maksudku anakku dikenekno takkan. Rukin wis Arab ada Bapak. Lah anakku diada ya tak. Lha iku wong Arabe mantuk-mantuk. Pasti mantuk oh ya wis nang ngono ra apa-apa. Piye kan anakku diada ya tak ada. Maksudnya anakku dijotos, mulane anakmu tak jotos. Iku bahasa Arab tertua di Indonesia iku apa? Ada. Mergo dekne kan gak iso misalnya li anna waladaka yadribu waladi fadarabtu kan gak cukup. Nakune tok kono ora cukup. Daripada ra cukup ya anakku diada. Ya tak apa? Ya bahasa Indonesia. Tapi wong Arabe ngerti. Maksudnya iku ngono ya. Paham ya. Jadi ki nek di ngel-ngelo calon mempelai. Akeh gak sing kurang ajar ngono ning kene. Sing mahar nganggo utang akeh. Oh, akeh lagi tren kok di padakno. Wong nganti dhuwit iku Rp5 wae ono Mus, jare ijol ning BRI saking kepingine. Rabi kok sing ngel-ngelo wong ora barokah. Ora cocok. Kuwi mau ngel-ngelo wong saleh iku dosa. Lah kok kiai ini mbok salami template 100.000 meriangi seminggu. Perkara ada mikir bahasa Arab ya, apa? Mahal. Ngerti nak disekseni kiai liya, kan malah isin kan. Lho misale kowe ning Yogya kan ana kiai Krapya, kiai Ngrukem. Misale ning Rembang malah Mbahmu ana Gus Naji malah meriang. Kan gak wani, kiai sepuh kan biasanya bagian donga, sing angkatno kan sing nom. Mari meriang wae, lha iku hadza wae apa? Hadza wae. Bimahri hadza. Halan. Engko nak ngantene tak kok gak ono jumlah-jumlah. Wes tak dudono. Kowe nak hadza mesti bener ya apa? Ya mergo bahasa Arab tertua napa? Bahasa Arab tertua di Indonesia. Lah anakku dihada ya tak. Hadza. Waduh ning Indonesia. Tapi kalau suwon mulai saiki sing nom-nom rabi ya minimal 1 juta lah. 2 juta. Sing fakir ya 1 juta lah. Sing sugih 10 juta. Pokoknya sing kira-kira pantes utawa keceluk wa ataitum ihdahunna kintaron. Kintaron itu harta yang enggak terhitung. Ya pantes saya 10 juta. 10 juta supaya kena dihitung gampang kok. Diadai sing ora rapi. Dadi kersane sak kresek. Nambah hitung sak bungkus kan ana tulisane 10 juta. Lah coba ora kena dihitung adai ning kresek sing gak rapi. Oh, tak main lagi. Langkau supaya saya ada apa? Ada. Mereka nak dihitung kan khawatir salah. Kau nyebut 10 juta ternyata sayang juta kan masalah. Cara fikih. Muni 10 ternyata sayang juta kan. Namun ini ada kan. Oh mesti bener ya. Ya tak warai solusi menghindari kesulitan bahasa nama Arab. Anak mtihada ya apa? Repot nih. Nanti kalau suwon rabi niku sing paling barokah. Saniki di sarang juga banyak gerakan itu. Maksudnya banyak mas saya sing nanu santri rabi, cung mahari sing pantes. Sampai saya menyaksikan sendiri ada candalem nikah niku.
Mbah Mun saking lomane niku digani sapi. Ya sapi tenan lho. Ya sapi urip. Ya cung gue ngergani santri mergo lama sekali di dalam dikai sapi kon dadekno napa? Mahar. Ya memang adat tadi, makanya Umar ngitung sudah segitu aja diprotes sama perempuan. Qala ta'ala wa ataitum ihdahunna kintaron. Artinya Allah sendiri membayangkan mahar itu sejumlah kintaron. Karena jumlahnya banyak sehingga dianggap heroik ketika seorang perempuan mengesahkan maharnya dipakai makan keluarga. Lah anak mahar kena gue makan keluarga ya seperangkat alat sholat kena gak? Ketika krisis kena solusi gak? Ora solusi blas mbok dol payu sapa rukohmu. Kecuali kita tahu Merapi meletus terus rukohmu jadi tameng kira mati, itu rukoh keramat. Lah iku iso larang nek iku. Iku rukoh biasa ya napa? Ya jadi bayangannya pangeran seperti wong lanang ngekek mahar napa? Wa ataitum ihdahunna napa? Kintar. Ojo kaya adat sebagian daerah Indramayu, ya sebagian daerah itu adatnya gitu. Nak nikah itu mebel dikirimkan, mebel lemari. Tapi kan apa pegatan ya diangkuti. Ya ada daerah seperti itu, ya ada semua. Tapi saya pernah diceritain anak sana begitu. Itu cara Quran tidak baik. Sing wis mbokno ya wis. Pangeran oleh ngendikan wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila. Makanya saya berkali-kali fatwa dan saya tidak akan bosan berfatwa. Allah itu selalu bandingno wong saleh ku mbek wong dolim. Terus wong saleh iki disalahno. Nak wong dolim kan wis pancen asli salah ya. Kamu jangan salah paham dadi hoax. Nak wong dolim kan asli salah. Saya sudah katakan. Nak wong dolim kan wis asli. Tapi Allah sering bandingno wong saleh ku mbek wong dolim. Diukur tingkat heroiknya dan tingkat kedermawanannya. Jadi soalnya sebenarnya Allah nyalano rohin gini, kan ke wani mati demi bahak, boten Gusti. Anak gue preman wani mati demi bosi, mesti ngono ora kok mungkin. Gue wani gak bengi-bengi tahajud, boten Gusti anyep. Maling pitik wani kanyeben. Jadi nanti itu begitu, semua orang soleh dibanding wong dolim, terus aki-aki wong soleh ku kalah. Lagi aja sampai ngono. Misalnya gue mahar 10 juta. 10 juta rabimu wis setahun. Kira-kira kelon ping pira kan? Kira-kira nak bojone ayu, nak elek ya arang-arang. Misalnya bojone ayu. Jawab ya, Mas. Misalnya rabi setahun, kira-kira kelon ana ping 100 kira-kira. Lho ora iki ora jorok, iki hukum. Hukum iku inna wa la astahyi napa? Pokoke barang hak kudu gak kira-kira rabi setahun kira-kira ngumpuli pira? Pira? Umume wong bojone ayu aja bayangno aja elek. Nah elek arang-arang mungkin. Gak kira-kira umume. Digawe separo wae cek piro? 150. 150 300 widak setahun dol. Piro kudu Mustofa sing jawab. Separone 300 widak piro? 180 ya. Piro? Aku sing jawab tapi ora apa. 180 digawe sak kumpulan iku 100.000 piro? Piro kok do? Piro? 18 juta. Mahar piro mau? 10 juta. Enggak misalnya 10 juta. Lha iku kok mbok tarik piye? Wong fasik wis sandekan piro? Wong fasik iku sandekan iku iso 10, iso 1 juta, iso 100.000. Kowe sing saleh ngumpuli wis sakmono iki mahar 10 juta mbok jaluk. Betapa buruknya kita. Maksudnya betapa buruknya kita. Wong dolim bare-bare narik kembali kok iki wong saleh. Paham kira rasa tersinggung biasa wae iki ilmu. Dadi pangeran kan ape ngamuk wong dibandingno wong dolim. Dadi sampean kowe takok iki, "Hak iku kan kowe wani mati demi bak." Nek kowe muni rawani dibandingno geng Cina. Mana sekali-kali umpama aku rokokan, rohin tak kon nyumetno rokokku. Geng Cina wae nak nyumet rokok disemet anak buahe. Mulane tawono Gus, nggawa rokok uga gelem. Ape rokok disemet anak buahe tak takoki. Nang Jawa Timur enak Gus dadi Gus Mulyane nganti ngene. Ya tapi kok geng Cina ngono. Geng Cina kabeh rokok ana sing nyemetno. Tapi cara kula setuju. Tapi yo kadang-kadang wae aja terus-menerus. Itu pernah ada satu kejadian. Ada seorang pejabat itu kalau sowan Ki Bisri kan pintu dibuka. Ki Bisri abe Gusmus, abe Mbah Khalil. Pejabat kan pintu dibuka, apa-apa dibuka. Begitu mulianya pejabat itu di Indonesia. Serung ketika KPK maksudnya sing ijek normal kan lampu dibuka. Mbak Bisri ku moh nak ulama ku kalah mbek apa? Pejabat. Iki kisah nyata. Jas ono sing gowo kan. Ya jas ning kiai kuno senane nganggo jas.
Bareng ning ngarep pintu, tangane daplang. Terus ana santri sing ngenggokno, dadi jajal tinggono. Ya ono misale Mustofa ngenggokno kanan, Rukin tinggono cari pejabat. Wah cek kalah mulya. Aku ajane menjajal sekali-kali. Tapi gue ada sing ganteng mau sing nom ngene iki udah kan iku sapa. Mergo saiki ra ana penderet tua dianggap tokoh spiritual. Ngono terus dadi hoax. Ternyata Gus Bak butuh paranormal. Gue ada sing ganteng sing nom dadi dianggap ajudan apa? Nak tuwek dianggap apa? Paranormal dianggap. Lan aku ora tau lu ngobek Mustofa dianggap oh ternyata di balik hebatnya Gus Bak di belakangnya ada paranormal. Itu teganan. Jadi teror seperti itu tuh penting. Akhirnya pejabat ngerti, cek kalamul. Utusannya Raja Persia, Raja Romawi itu masyhur. Pernah intelijennya itu datang ke Rasulullah untuk ngecek kekuatannya Kanjeng. Iku sok yo gara-gara dikira kan ya seperti 7 lapis pengamanan. Normalnya dalam raja-raja dulu itu ya mulai dulu ya ada sistem pengamanan presiden. Ya 7 lapis pengaman. Bareng intelijen ndelok Kanjeng Nabi. Nabi nak wudu iku rebutan. Hatta kadu yaqtatilun. Sahabatnya hampir perang mau demi rebutan bekas wudune Kanjeng. Terus Nabi kadang idu. Ngidu iku kuwabe rebutan terus bekas idune Nabi digo raup. Iku nganti tukaran Mustofa mbek Ruhin perkara rebutan idune Kanjeng Nabi. Terus Nabi potong rambut ditelok. Jadi dia menyaksikan ketika Nabi nyuwun sewu ngidu, Nabi potong rambut, Nabi wudu. Pas potong rambut, urung ceblok wis kuwe. Rambut sing wis ceblok. Waduh nglawan wong ini repot. Idune ra kok berceblok. Apa meneh nyawane ngono maksudnya? Idune wae ra kok berceblok apa meneh? Wis lereni lawan Muhammad tuh lereni wis ora mungkin. Dia dibela oleh orang-orang yang bahkan gak ridho rambutnya idune wis ceblok. Kok nyawane? Sementara kita perang tuh sinah profesi karena bayaran ngono. Musa wong nekat ngono kan wis. Paham? Jadi penting teror ngono iku penting. Lah jajal wis ya kok jajal. Aku tak tuku jase. Piro regane iki Fadil? Tak tuku. Ngono ana tamu pejabat. Tapi nak musuh kok darani ngono kan. Golekno sing nom lah ben ora darani apa? Stok spiritual. Mau jadi hoax repot. Di balik hebatnya Gus Bak di belakangnya ternyata tokoh. Namun di spiritual apa-apa paranormal. Saya ulang lagi ya. Jadi repotnya kita kok ketemu pangeran itu tadi. Nanti orang soleh itu dibandingno tiyang napa? Zalim. Misalnya wong dolim ku kuat domino, ceki, upyuk cara wong cara Rembang upyuk. Nah cara kene apa? Apa? Kira tahu upyuk kok roh apa? Beber roh ben ketok soleh. Apa ge, Pak? Apa kan? Ceki, aku harus di roh beling apa? Apa? Apa kan? Rasa beber soleh biasa wae. Celiwi, pokoknya domino atau apa. Iku melekan sewengi ning gubuk ku gak masuk angin. Bareng ngaji bengi-bengi ning jowo ada masuk angin. Mbek pangeran gak diregani. Ah sing ngubuk era masuk angin kayak ngaji ini. Dibuli mbek pangeran. Itu yang terjadi pada sahabat. Sahabat itu perang, sono sing tangane putung, ada yang kakinya putung, ada yang terluka. Matur ya Rasulullah, kita semua ini begini karena belani jenengan. Nanti tangan kula putung, sikil kula putung. Ternyata itu enggak diapresiasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah mbek pangeran dibuli terus saiki digojlok. Iyam saskum qarhun faqad masal qoma qarhum mislu. Kowe muni seneng aku luka wae kok sambat. Lah wong kafir demi berhala wae wani luka. Kowe demi aku demi pangeran ora wani luka. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu sakit karena perang, memangnya orang sakit, kafir gak sakit? Ya sakit, iku wani kowe kok gak wani. Coba pengedar narkoba itu tantangannya ngadepi polisi. Masih persaingan antar bandar narkoba sendiri, kowe wani ngedaro narkoba. Kowe dadi kiai untuk tantangan sidik leren jari wedi. Sok ben dihisab. Bandar narkoba demi keburukan saja toh nyawa, kowe demi kebaikan
gak toh nyawa. Jadi makanya ini hisab paling berat itu nanti orang soleh dibanding not yang nopo zalim. Itu paling berat. Mana kula nu sering ngantos saniki kula mboten pamer gitu. Dari Narukan ke sini kalau biasa ngebis, ya biasa berangkat sendiri. Biasanya kalau pemandangan gitu terus anak kalau Mbak Hasan, kadang ya Mbak E. Supaya terlatih bahwa semua itu perjuangan. Karena wong-wong badan narkoba wae ngedaro kemaksiatannya sedemikian rupa. Masa kita enggak mengedarkan kebaikan? Saiki akeh kiai nek ora diundang ora teko. Sing ngundang syaratnya ngene. Itu apa-apaan? Bandar narkoba itu aktif loh menyebut pasar. Tapi kita orang soleh nyebar kebaikan ngenteni ditimbali, diaturi, dihormati, nah orang tersinggung. Tak tekani adu-adu jebule ora roh hae kiai. Sarap cara kula ngoten. Ngamal ikhlas wae. Pokoke inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sudah ikhlas aja. Bukan apa karena nanti kita ini dibanding wong dolim tak jamin. Kalau sampai ingin tahu dalilnya tadi, ketika sahabat mengadu luka dalam perang, orang diapresiasi pangeran malah digojok. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Pakai hamzah. Dari kata alim, alim itu sakit. Ya, tidak pakai ain tapi pakai apa? Hamzah, ya. Karena maknanya sakit. Jika kalian merasa sakit ketika perang, orang-orang kafir pun ya sakit. Namanya perang kan ya sama-sama luka. Toh kamu punya kelebihan watarjuna minallah ma la yarjun. PKI wani perang padahal demi sesuatu yang nihilisme ngurati pangeran. Mosok wong Islam rawani perang demi kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Lan kula mboten nate ngeluh. Kula nuruti kecewa beberapa kecewa di murid ngene iki ora kecewa-kecewa. Tapi nek eling iki perintah Allah alhamdulillah. Mopol lek alhamdulillah. Sufyan Ats-Tsauri udah diwali ruang saum wiridan wakeh kok kowe mboten biasa wiridan Sufyan Ats-Tsauri. Tapi dia punya penemuan ilmiah yang luar biasa. Kira-kira nak geng Cina, ning TV lho kan, geng Cina iku nak majikane turu dijogo gak? Kira-kira dijogo. Urung diceluk wis tembe. Pengawale. Suwangar-sangar bisa tatonan. Kowe gelem ngono kan aku turu kok suwe jogo. Engko tapi madarane tolak santet. Apa dipacai yo? Celananan, dasinan terus. Koyok pengawal presiden wis ben rungono ya. Cina itu kira-kira bose turu, itu dijogo. Napa? Sufyan Ats-Tsauri itu sederhana. Dia jadi wali itu sebabnya lucu. Dekne itu mesti tok masjid sedurunge adzan. Sebelum adzan. Jadi agar misalnya adzan kurang 10 menit. Sufyan Ats-Tsauri yang terkenal alim itu gurunya Imam Syafi'i. Di antara guru beliau kan namanya Sufyan apa? Ats-Tsauri. Imam Malik itu hanya di antara. Malah yang membentuk banyak Imam Syafi'i termasuk Sufyan Ats-Tsauri dan Sufyan bin Uyainah. Itu sebelum 10 menit atau sebelum 5 menit sudah di masjid. Ya dia ini biasa nih masjid. Dia ini wong alim dari rapati wiridan. Kunani kuno wong alim rapati wiridan. Sinau ya mutola'ah ya. Dan itu ya wiridan. Jadi wiridan wong alim seperti itu. Ditanya, kenapa kamu gitu ya? Aku ora kepengin dadi kawula sing elek. Yaiku moro nenteni diceluk. Ya saya misalnya gini, saya misalnya sebagai kiai, ada orang lagi ya, saya misalnya sebagai kiai yang menugaskan Mustafa tiap jam 7 itu nyapu dalam. Saya ulang lagi ya, saya misalnya jadi kiai yang punya candalem atau pembantu lah, khodim kalau dalam bahasa pondok, nyapu jam 7. Setiap jam 7 Mustafa nunggu saya panggil ke situnya. Bos nyapu, nggih. Nara dipanggil ya ora rono, angger teng nggih. Itu pembantu buruk apa baik? Yang datangnya nunggu dipanggil. Buruk. Harusnya dia kalau tahu tiap jam 7 nyapu ya sebelum jam 7 sudah stemping. Jadi Sufyan Ats-Tsauri, saya malu sama Allah. Moro masjid ngenteni diceluk hayya alal sholat. Ayo sholat. Gara-gara itu kan satu logika. Gampangannya buruhe wong fasik wae setempe sebelum dipanggil. Ini buruhe pangeran, moro masjid ngenteni diceluk, malah ngenteni komat barang sebagian, paham. Oh, itu satu hal yang nyuwun sewu ndak baik. Nah, kenapa ndak apa-apa? Ya saking apikane pangeran, saking apikane pangeran. Ya selama ini kan gak apa-apa, mergo saking apikane pangeran. Tapi Sufyan Ats-Tsauri itu begitu cara menganalogi ibadah. La takun kal abdisu, ke kaya budak sing elek. Moro majikane ngenteni diceluk. Kan sudah rutin kalau zuhur Allah manggil kita, kalau asar kenapa kita nunggu dipanggil? Harusnya stemping.
Itu pikirannya Sufyan apa? Malah ini dilatih. Senajan toh kamu ndak harus paling ndak siap-siap lah. Paling ndak apa? Siap-siap. Misalnya setelah adzan ya sudah siap-siap, pakai baju bersih, sudah wudu. Dalam konteks mutahayyi li sholat bahwa kita benar-benar siap. Makanya ya tadi kita ini malu sama kelompok yang buruk di luar kita, di luar sana. Ternyata kelompok buruk ini punya sistem organisasi yang sehat. Ketuanya dimanja untuk setoran, rokok wae ono sing nyumetno. Ya ta, keamanannya dijaga. Lah nanti kita ngadepi kiai, kamu akan ditanya itu sama Allah. Agar kebantah ditakoki. Jadi Allah bikin keburukan itu untuk pembanding, apa? Untuk pembanding. Makanya Nabi ketika para sahabatnya ngeluh atas itu semua, malah digejolak pangeran apa? Iyam saskum korkun faqad massal qauma qarhum mislu. Jika kamu luka karena perang, orang-orang kafir juga luka. Jika kamu dalam ngiyai ada masalah, memangnya badan narkoba enggak ada masalah. Jika kamu mengedarkan mazhab ahli sunnah ada masalah, memangnya pengedar narkoba enggak ada masalah. Toh mereka dalam segala kesalahannya berani resiko. Kamu yang katanya orang baik, arep-arep gajarannya pangeran, kamu takut resiko. Ini apa-apaan? Cara pangeran ini apa-apaan? Nanti di antara hisab Allah terberat adalah apa? Orang soleh dibanding wong dolim. Yo rada ngeri, tapi ya muga-muga disepuro pangeran. Nanti rai-rai ngene iku melas kita wis. Jadi mulane kula nu seneng jenenge ngaji ku seneng. Wis kula anggap mawon. Jika orang-orang buruk saja menyebarkan keburukannya. Orang mengedarkan narkoba itu kan menyebarkan apa? Kenapa kita orang baik tidak berani menyebarkan kebaikannya? Dan mereka dalam menyebarkan ada risiko berani. Kenapa kita tidak punya keberanian dalam menyebar kebaikan? Karena nanti ini jenis yang enggak diapresiasi Allah. Kalau kita ngeluh itu apa? Jenis yang enggak diapresiasi Allah. Jadi kan ngeluh malah dibully oleh pangeran. Gayamu jenggoten, gayamu raimu kusuk jebule. Cemen. Yo wani kan yo. Sama-sama tak tuku jas ya apa? Kowe enggakno kowe kan. Engko nang keliru rumah. Ora tau jas. Malah nggoknone kuwalik. Aku ya kadang kepengen dadi gaya nih kadang-kadang yang kepengen gue menandingi di luar sana wong kok cek gaya nih. Aku kadang-kadang kepengen kan. Pak mobil kesibukano pintu ben di luar sana kan ya begitu. Sekali-kali kan kapan-kapan ya. Oh ya seragam ya apa pas pampres. Nak kiai saiki kan sono banser ya, gaya ya. Kalau bolak-balik agar pengajian, Gus di kalau banser dak, waduh malah bingung. Kalau nu kesuwen dadi sufi, dadi nganti nopo ganti selera kalau. Rodo error kalau masalah selera nu rodo masalah kalau. Tapi ini cerita saja. Jadi kalau ada kiai yang kerso dikawal, kerso dihormati, kira usah gede. Husnudon, piye-piye di luar sana kadang orang diperlakukan sedemikian terhormat. Masa kira ridho, ada orang soleh dilakukan apa? Terhormat. Tapi ada kiai-kiai yang milih sufi hidup lo profil saja, santai dia monggo, mergo orientasinya akhirat, sehingga ada kepikiran harga diri duniawi yang legowo. Lo cukup terus hasut ke sufi gedeng kiai sing terhormat, utek kok eleke ngono. Wong sing seneng terhormat, gedeng wong lo profil, ini zillatul ilmi. Ini kehinaan bagi ahlul ilmi. Ahlul ilmi kok dibaro, ya ora usah kritik-kritikan ngono. Sampeyan ketemu pangeran sing selamat itu wong ikhlas tok. Wong ikhlas itu ora kecangkeman, paham ya? Biasa wae roh dunia biasa. Ya kula nih roh sampeyan biasa. Mbok salah mbok bener ya ora tak pikir biasa. Kalau tak kok pangeran hak lah umat salah kok mbok barno. Lah mun ngertos Gusti, mun jenengan tulis mun bakat salah. Salahmu mbek tulisanmu nek ape salah dhisik ndi? Dhisik tulisanmu pancen wis. Rai salah harus ditulis ning lama. Rai salah. Dan kesehariannya selalu menambah kesalahan. Ditulis bae pangeran. Lah sing nyelametno piye? Wa andal ghafurur rahman, tapi aku pangeran sing akeh nyepu. Muga-muga ke mlebu ngono. Mulane donga istighfar faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Salah kita ini banyak, tapi tetap kita berharap sepurane pangeran karena Allah yang zat sing akeh napa nyepurane. Bukan karena kita melakukan kebenaran yang ideal, tapi karena Allah memang akeh sing akeh nyepuran. Masyhur hidungane Nabi napa Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika kebaikan saya tidak layak untuk mendapatkan rahmat Engkau,
Rahmat engkau tetap mampu, tetap layak untuk mendapatkan kita. Kebaikan kita mungkin tidak cukup untuk memasukkan kita masuk surga. Karena sebagian tidak ikhlas, sebagian profesi. Saya ini kayak dakwah. Orang mesti ikhlas, kadang profesi. Nak orang waya dakwah itu ya rodok rapati di duit. Nak musim dakwah duit akeh. Itu kan rodok profesi. Kowe gedeng ya keliru. Piye-piye sing nyebar Islam ya sing jenis ngono iku. Wong sing jeneng ikhlas malah klunak-kluno ning omah. Repot manjen zaman akhir. Sing semangat rodok profesi, sing ikhlas modele terus klunak-kluno ning omah. Ya sudah, semuanya itu masalah. Tapi rahmatnya Allah menjadikan semua itu enggak masalah. Didadekno tetap di sepuro Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi nak ngendikan ya nabi atau ulama lah. Ini yang jelas riwayat lah. Annasu halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun. Wal mukhlisuna ala khotorin azim. Manusia semua rusak kecuali orang alim. Ulama alim juga nanti rusak kecuali yang bisa melakukan ilmunya. Yang bisa melakukan ilmunya juga rusak kecuali yang ikhlas. Yang ikhlas pun ala khotorin azim, dalam bahaya yang besar. Karena rata-rata penyakitnya nyun seorang ikhlas itu kan dakwah ra gelem, medira ikhlas. Tampil gak gelem, medira ikhlas. Akhirnya ada kekosongan dalam menyebarkan kebaikan. Sing ra ikhlas semangat, tapi uteke dhuwit. Nanti nak pengajian aduh berapa? 1 titik. Wah, ada sumbut minimal 4 titik. Iku kelakuan dai tak kelakuan pedagang. Tapi gak cuma ngenyek kualat kan aku ya. Nah aku barnoe gak pati kualat aku lho. Nah aku yo jongke gak level. Ngeritik ya butuh level. Batem ra cukup nak melok ngritik. Ya sudah, tapi kamu gak boleh benci. Piye-piye itu yang menyebarkan Islam. Tapi tidak usah kamu dukung tradisi itu ya sudah ben kersane pangeran. Kowe dukung mau ikhlas jebule tadi klunak-kluno. Makanya Nabi masih mengkritik orang ikhlas pun masih dikritik wal mukhlisuna ala khotorin azim. Orang ikhlas pun pada bahaya yang coba kalau semua orang mengklaim ingin ikhlas kemudian dakwah ra gelem medira ikhlas, khutbah ra gelem medira ikhlas, mulang ra gelem medira ikhlas. Betapa agama ini menjadi kosong karena semua menarik diri untuk tidak ngambil sikap menyebarkan agama. Mergo jare cek ngaji bab ikhlas. Ya ora barbar. Utek kowe elek ngaji. Ya sudah biasa saja sing biasa dakwah profesi ya tetap dakwah. Engko nak panjendene umat Nabi tetep ana ikhlase. Misalnya titik 4 ikhlas sitok wis lumayan no. Kira usah terus suudon. Kok mungkin ikhlas wong ngono iku? Suudon haram dul. Yo jelas yo. Paham? Alhamdulillah. Paman mengkoti sapane wong tobat sapa man ila wa ta'ala taubatan kelan tobat nasuhan kang bersih an samangkong lalekno sapa Allah wa hafidhi ing wong tukang loro sing jaga man sing terkenal ya jenenge Raqib. Mbok kok ora jenenge mbok konti ora roh. Wa jawari kaul lan anggotane man wa fiqo al-ardi lan bumi-bumi kabeh dilalekno kullaha ya sakabehane arep dilalekno khoto yahu ing saleh wong wa dunubau lan dosa-dosane wong rawahu Abu Labbas. Alhamdulillahil alamin.